Mzontsundu wamkelekile kwinyanga amaXhosa abeyibiza ukuba yinyanga yeThupha. Xa ndikhangela ndiresearcha ndibuza uba kwakutheni amaXhosa abize le nyanga as inyanga yeThupha. Kuthiwa le nyanga le amaXhosa ayibiza uba yinyanga yeThupha because lixesha apho ke ngoku imithi ethile iqala ke ngoku uba neza buds ezizikhulayo zizawuphumisa zihlumise izityalo ezithile but ayenzeki kwimithi yonke lento. And also le nyanga lena kuba inomoya iyenza something that is called seed dispersal, apho i-seeds ezithile ze-plant ziye ziphephetheke ziyofumana indawo entsha yokuhlala zisuke kwi-mother plant apho zizosuka khona zilanti ke zingabi na competition because kuthiwa kukho i-competition xa unihleli kwindawo enye. So lento ke obviously it also connects with your own life. Lixesha lakho loba nawe ungathi lo moya nje ubuvunguza nje ukususe apho ukhoyo uyokulahlela apho ufuneka ukhulele khona apho uzawuhluma khona uwedwa. So noba uyaziva ba unobunzimanyana obuthile apha ngaphakathi, yazi ba ifikile isizini yokubana nawe could disperse from your comfort zone, from apho ubuhleli khona ebumfumamfumeni ukufunda uyozimela mzwakuthi. Namhlanje ndicela nokugqibezela la video iye yakhatheka bethunana bendithetha ngabantu basebukhosini. Uba ungumuntu wasebukhosini kwaye ukhona apha kule realm ngoku uzoya ubizwa nkosazana ukumkanikazi uyintoni na, ndizokuxelela irole yakho ozoyenza apho as umntana wamatshawe obuya from the great Dambuti Hoyi kwilalali yakuQamata bethunana. Obethu ubukhosi bubuya phakla lali yakuQamata which bu-connected khona. So ndizothi kuwe amakhosi akhoyo kulomhlaba mawayazi into bana irole yabo ngoku njoba sibuyiselwa kubuthina nje, asizanga zokukhahlelwa asa apha, asizanga zoworshipa, asizonga zokwenziwa lanto yayenziwe in the ancient times. Kwamoshakala izinto ezininzi ngelaxesha esithunyiweyo thina uba sizozilungisa ezamoshwa ngomkhulu bethu ngexesha. Kumoshakala kupotyakala izinto esizweni semnyama sekungenelele nabantu uhlanga luzosithathela ubuthina. Akhona amakhosi amaninzi amakhosi, they sold our people out kubo bona abondlebe ezimhlophe. So into yoba uqhayisa uba mna ndibuye ebukhosini ndithini na, know that uzobhatalela lo matyala kwaye uwalungise. Ungazobe ufuna uworshipa apha ube ubizwa ngobukhosi nobuthini na, awuzelanga loo nto apha, uzokulungisa ngoba sibuyiselwa kundalashe abantu bethu bakwazi ukuphinda basithembe. Ngoba ubukhosi bethu nana, it's not only about the title, it's about how you lead abantu bakho. Ubalida ngobubele na, ubalida ngothando na. And lento yamoshakala pha ekudaleni because ubukhosi ababukhona instead yoba balide abantu ngoba i-chiefs zazifuna nje uphatha and zibhulisha abantu zenza unothanda phakathi kwempilo zabantu abamnyama. Isintu sapotyakala ngelo xesha ngerole eyayidlaliwe bubukhosi obabukhona lela xesha. So mntasekhaya, before umane ungxola ukuthi I'm from the royal family and stuff like that, understand your role. Awuzanga zo worship up and awuzanga zoba above than others. You are here to fix the mess eyenziwa ngomkhulu bethu. Camagu mzontundu ngale mini yokuqala ndithi ke mntana sekhaya phakamisa umoya, siyakude nansi inyanga iqalile ngoku, siyakhula basikhulene emoyeni mntana sekhaya. Mandithi ke bethunana kuba kusekuseni, everything is working out for me. Apho ndinyathela khona kukhokhela ukhanya, apho ndihlala khona kukhokhela ukhanya. Love and life family, peace out.